My country people o, yawa don gas. No be small something, my wonderful and amazing people. E don red for una actor. Yo, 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 e don lose everything. When we come dey tell Yul Edochie say this polygamy is not your thing. Wetin concern you concern polygamy? E say make we dey go, say we no know wetin we dey talk. Say e na proud polygamy with capital letter. My country people, they never even start o. Una actor think say May Edochie na weak person. E think say e go fit use the power, or e go fit use the power of his dad take win the case. E think say for if something don enter court like this, the position wey you get for the society, e go make you, you go win am. My people, no be small something o. They say judge, e never even talk. Una actor don dey shake, e don dey cry. Yul Edochie now dey beg make May Edochie make e have mercy on am. My wonderful people, they say wetin we never see, we never waka reach there. Things dey happen o. Things dey happen, my country people. Everybody don tire for this man wahala. They dey tell Yul Edochie say if really you dey really remorseful as you dey talk o, e say na May na im dey over dey do o. Say e no tell May say e no go marry May again o. E even tell May, oya, make we come back, make I leave Mr. Obasi wife. E say May say e don late, e no dey do again. My people, thank God for May Edochie life, the decision wey she take, the thing e really help her. I wish May no take, she no stand her ground, take that decision wey she take. Na sorry o, na im we go for hear o, my country people. Na only God know wetin we go for don hear for this matter. Because the way they stand, the way they take stand, the kind otonokpon wey they say Yul Edochie and Obasi wife dey use, if not be God Almighty, wey dey always dey protect our beautiful royal Queen May. They be just want make this woman make she just kpai. They be just want make May Edochie follow her son. But God wey she dey serve, e no allow that to happen. They never serious for there o. Okay, now make I just go straight to the point. Yesterday, I told you guys that May legal team, they let us know say this time around, they no even need una actor signature. That without his signature, the divorce e go happen. That make Yul Edochie no even bother himself. That was the letter they said they sent to him. And the man come send am give his dad. I talk am say, even though say really Yo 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 and the papa, that Yo papa play a very big role for this case. I no go too blame the father o. The person wey I go blame na im be Yul Edochie, because he allow his parents, abi his siblings, dey tell am wetin he go do for im marriage. And if una remember one audio wey una actor come talk say na him do himself, say no be today this thing start, say na him give him family that hand wey dey take dey tell am wetin he go do to May Edochie. My country people, una actor don lose everything o. They say na two case, two matter na him hold Yul Edochie as me and you dey talk so. The first one, which I don first tell una yesterday, say May Edochie legal team. This one na May legal team o. They don file bigamy for una actor. And the second one be say Yul Edochie is not even allowed to even come that day wey dem wan talk the matter, the last day, the final day for court. If you, I don't know why, I don't know wetin you dey think o. You dey think say as him dey always dey give excuse, e dey always dey cause trouble, Each time dem fix the date wey make dem take come court like this, dem say una actor go dey do different different things. E go dey forge different different things. E think say as e dey do am like that, dem go just, you know, close the case. The thing no go get head again. You no know say as e dey do am, dem dey write everything down. Dem dey look am, dem dey watch am, and make e dey work hand to hand. Because May don talk am say, "I can't, I no fit do again. My no is no. And when I talk am say my no is no, nobody can do otherwise." Dem say even Yul Edochie brother, e come dey quarrel for their brother say, "If you know say this woman na your everything, why you come do her like this?" E say na im be the question wey Yul Edochie brother come dey ask una actor. Una actor come dey respond now, dey tell dem say e no know say as May love am well well, e no believe say May go fit decide, e go fit take this decision. E say the thing shock am. I first tell una before say na because of say May love her husband so very much, na im make una actor do May Edochie like this. When e come try am say the thing no work, e come back tell May, make May go tell her fans so say everything is okay, we no dey quarrel again, we don settle everything, I no go marry Obasi wife again, make we just, you know, make we come back, make devil for shame. All those things na just lie from the pit of hell. But thank God May e no listen to that thing wey e talk o. Na there na the problem start. Na there na una actor start to dey fight May say for May to reject am, for May to say no, for May to carry this matter enter court, I go make her regret. But now, who is not regretting? You are the one. She is winning while you are losing. See wetin the judge now even tell you say dem no even need you again. No need to come, because since right from when May take put this matter for court, you never talk reasonable thing, you never talk better thing. Even the evidence wey you dey shout say you get evidence against May Edochie, when dem come tell you make you bring your evidence, nothing, nothing. Dem say una actor, the evidence wey say e get, everything e disappear. Dem say no be small shame come shame una actor that day and im papa. Dem say im papa come weak. Im papa body come be like idodo wey soak oil. E come start to dey beg May. Dem say na im May come dey ask am say, shey una bin wan come fight me for court? Una bin gather proof, gather evidence, but who come shame last last? Na una. Na im May walk comot. The next day, una actor father come start to dey disturb her, dey call her. Wey e come go make May Edochie come block Pete Edochie number from her phone. Na so person still dey carry herself dey low reach because of a strange woman. The love wey May get for this family, May come lose everything. Even May brother, the love wey May Edochie brother get before for Pete, Yul, in fact, the entire family, everything now e don scatter scatter. E don enter poto poto. Now Yul Edochie now, e come dey find another thing, another new strategy wey e go do, wey e go take blow. E find am, find am, find am, find am, e no see am. E do pastor, e no work. E do politicians, e no work. E do real estate business, e no work. Nothing wey e never do. E come say, right now, make I go back to my movie industry o. That one still dey help me small small. In as much say una actor, e still dey beg, e still dey put eye, dey put hope say e go win May. Like, dem go come share the property 50-50. That was what he said. He say he no go gree make May collect everything, both the children, both the houses, the lands, the DKK investment, and so many other things. Even this una actor car wey e get right now, dem say May don first collect am for im hand. May don first collect am. May say that car, na the money wey we take buy am, na my own even big pass. I get the right to take collect the car from your hand. If not be when May Edochie friends and some of her relatives come tell May say, let am carry that one, make we see whether e go still give you chance, whether e go still leave you alone. Give am the car. make e carry wahala go. Upon everything, una actor, e still dey fight, e still dey pass his boundary. Wetin never happen before, na you start am. You start am now, you no fit finish am. For your family, none of them don marry second wife. Then when they advise you say to marry second wife no be bad thing, you no get second wife o, they stick to one wife. Even your own father, when he preach about Solomon for Bible, na only one wife na him get up till now. He never marry second wife. Then you come allow people wey no get second wife dey advise you, dey tell you what to do. Then now you are now putting the blame on them. Shame on you. That is why they call you half man. You're not a man. Your last pikin sef, e get sense pass you. Oh yes, my people, no be small something o. Big wahala dey o. Una actor say no go gree for anybody o. E say over his dead body wey go allow me go collect everything. Na never even start o. Na this na be the beginning. Na public disgrace and public shame na im go dey enter all of una body. As una vow say una no go ever allow May Edochie to drink water drop cup. Na the result wey una go dey see, wey una go dey get, na im be this. Guys, make una leave una comments. I go leave am here make e no too long. Share out the video. Don't also forget to like. Thanks for watching. Have a nice day. See you all later and bye.